लाचाछरी विलेज कमेटी के निवासी मणिरुंग त्रिपुरा, उम्र 50, उनको उनकी एक बीमारी के कारण जीबी अस्पताल में भर्ती कराया गया था। आज उनकी मदद करने के लिए तिपरा मोथा के कार्यकर्ता पहुंचे, जिसमें उपस्थित थे पूर्व सेक्रेटरी संजय मानिक त्रिपुरा, करबुक ब्लॉक कमेटी के जॉइंट प्रेसिडेंट जनमणि त्रिपुरा, सदस्य समुरजॉय त्रिपुरा, सुरेश मोहन त्रिपुरा, करबुक block committee YTF के नंदूराम त्रिपुरा, TWF की ग्रहण रानी त्रिपुरा, पंचायत के कार्यकारी सदस्य किशोर कुमार त्रिपुरा। अगर आप में से भी कोई उनकी मदद करना चाहते हैं तो इस मोबाइल नंबर पर संपर्क करें। Mobile number 9362945903। उनकी बैंक अकाउंट की जानकारी, IDBI bank, account number 150210400048967, IFSC code IBKL0001502. Halai rugi khub serious wng tongo, halai chwng motharok rugini kha halai chwng joma khlaiwi je nang, je chwng pharichak 100, 200, 500, 100, 1000 khlai chwng je chubalaiwi chini kwrwi nukhungrokno naidi boni ekdom kwrwi rok, kwrwi nukhungrokno chwng kisa phano chukthok hinwi bono tini chwng kisa yaphar ha bono. Chini tini Ichasri Panchayat ni chwng motharok tongo, okrarok tongo, chini Central Committee ni ex secretary Boron Sanjay Manik, hala chini Koro Block Committee ni Youth ni President, hala chini Koro Block Committee ni TWF ni chini President jwk, hala chini Panchayat ni member tongo, chini samung tangkra chini Block Committee ni member tongo, chini yang jotho, chini active member rok jotho. Chwng je mansa chwng rang khulai laiwi bono kwrwi nukhungno chwng rugini bagwi chwng kisa bono yapharlai ha tini.